ሰላም ጤና ይስጥልኝ ወድና የተከበራችሁ የዚህ ቻናል ተከታታዮች በያላችሁበት እንደምን አላችሁ? ይህ የ11ኛ ክፍል ማትማቲክስ ዩኒት 3 ኮኦርዲኔት ጂኦሜትሪ የሚለው ዩኒታችን ነው። በዚህ ቪዲዮ እንግዲህ የዚህን ዩኒት 5ኛ ክፍል ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። ስለ ሃይፐርቦላ ነው የምንወያየው ማለት ነው። ኦልሞስት ሃይፐርቦላ እንግዲህ የዚህ ዩኒት የመጨረሻ ክፍል ነው። ከዚህ ቀደም እንግዲህ ስለ ስትሬት ላይን፣ ስለ ሰርክል፣ ስለ ኢሊፕስ፣ ስለ ፓራቦላ ስንወያይ ነበረ። በአጋጣሚ ሆኖ ቪዲዮ ወደ እናንተ ካልመጣ ይህንን ቻናል ክሊክ በማድረግ ፕሌሊስት ውስጥ በመግባት የምትፈልጉትን ፓርት ማግኘት የምትችሉ መሆኑን ልገልጽላችሁ እወዳለሁ ማለት ነው። ሰው ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ እንደተለመደው ላይክ፣ ሰብስክራይብ ማድረጋችሁን እንዳትረሱ፣ እንዲሁም በየጊዜው የሚለቀቁ ቪዲዮዎች ደግሞ እንዳያልፏችሁ የደወል ምልክቱን መንካታችሁን እንዳትረሱ ማለት ነው። ቀጥታ ወደ ዕለቱ ክላሳችን አልፋለሁ። እስከ መጨረሻ ድረስ አብራችሁ ይቆዩ። መልካም ቆይታ። ሰው ሃይፐርቦላ ምንድነው? ዲፋይን ከማድረግ እንጀምራለን። ዴፊኒሽን hyperbola is defined as the locus of points in the plane such that the difference between the distance from two fixed points is constant. Look, the difference between አሁን ኢሊፕስ ጋር ምንድን ነበር የሚለው? the sum of ነበር የሚለው the sum of። እዚህ ግን the difference ነው የሚለው። ልዩነቱን አይታችኋል? ስለዚህ በባለፈው ስለ ኢሊፕስ ሳስተምር ቴክ ኬር አድርጉ ወይም ጥንቃቄ አድርጉ ሁለቱ እንዳይምታታባችሁ ስላችሁ ነበር። እዚህ ላይ the difference between ነው፣ እዛ ደግሞ the sum of ነው የሚለው። So from two fixed point is constant. The fixed points are called foci. The point midway between the foci called the center of the hyperbola. Look, አሁን እንግዲህ ሃይፐርቦላ የምንለው ይሄን ነው። ግራፉን ተመልከቱት። ኦኬ፣ ይቺ ሴንተር ነች። እዚህ ጋር ቨርቴክስ አለን፣ እዚህ ጋር ደግሞ ፎከስ አለን። ኦኬ፣ ስለዚህ እዚህ ጋር ተርሚኖሎጂዎች አሉ። እንግዲህ ሃይፐርቦላ ተርሚኖሎጂ እነዚህን ተርሚኖሎጂዎች እናያለን። የመጀመሪያው ኤፍ ኤንድ ኤፍ ፕራይም አር the foci of the parabola. ኤፍ እና ኤፍ ፕራይም ፎከስ ናቸው ወይም ፎኪ ይባላሉ። ሲ ደግሞ ሴንተር ኦፍ ዘ ሃይፐርቦላ ነች እዚህ ጋር። ኦኬ and the point V and V prime on each branch of the hyperbola nearest to the center are called the vertex. ኦኬ እዚህ ጋር እንግዲህ ወደ ሴንተሩ የተጠጋ ማለት ነው። ይቺ ቨርቴክስ ነች፣ ይቺም ቨርቴክስ ነች። ሌላኛው ደግሞ the line V prime V is called the transverse axis of the hyperbola and CV which is equal to CV prime which is denoted by A and CF which is equal to CF prime denoted by small c. look አሁን እዚህ ላይ ABC የሚባሉ ነገሮች አሉ ልክ እንደ ኢሊፕስ ማለት ነው። ስለዚህ VV prime ማለት VV prime ይሄ ነው ትራንስቨርስ አክሲስ የምንለው ማለት ነው። ከዛ A ያልናት ማንን ነው? CV ወይም CV prime CV ወይም CV prime ከዚች እስከዚች ወይም ከዚች እስከዚች ያለችውን A እንላታለን። ከዛ C ምንላት ደግሞ CF ወይም CF prime CF ወይም CF prime። ስለዚህ ከA እና ከC ማን ትልቅ ሆነ ማለት ነው? C ትልቅ ሆነ ማለት ነው በሃይፐርቦላ ጊዜ። በኢሊፕስ ጊዜ ግን ትልቁ ማን ነበረ? A ነበር ትልቁ። and denote C square minus A square by B square. So B which is equals to root C square minus A square. ስለዚህ የሶስቶች ሪሌሽንሺፕ ይሄን ይመስላል። The segment of the symmetry perpendicular to the transverse axis at the center which has a length of 2b is called conjugate axis ይባላል። conjugate axis. ኦኬ እዚህ ጋር ያለው ኒውት conjugate axis ምንድነው የሚለን? The segment of the symmetry perpendicular to the transverse axis of the center at the center which has 2b a length of 2b is called conjugate axis. እንግዲህ conjugate axis ማለት የብሮክን ላይኑ ነው ከb እስከ b ፕራይም ድረስ ያለው ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ the end point of b and b prime of the conjugate axis of the hyperbola are called co-vertex. ኦኬ እዚህ ጋር አንድ ነገር ይሄንን አክሲስ አይደለም የመጀመሪያው ላይ ስነግ የነበረው ኮንጁጌት አክሲስ የምንለው ይችን ነው። ከኤ አሚን ልክ ነኝ ከቢ እስከ ቢ ፕራይም ነው። የተሳትኩ መስሎኝ ነበር ሶሪ።
ከቢ እስከ ቢ ፕራይም ነው የሚለው እዚህ ጋር ቢ እና ቢ ፕራይም ብዬ ተገንዝቤው ነው እዚህ ጋር። ስለዚህ ቢ ፕራይም ማለት ይሄ ነው ኮንጁጌት አክሲስ። ስለዚህ እነዚህ ኢንድ ፖይንቶች ናቸው፣ ቨርቴክስ ይባላሉ። የኮንጁጌት አክሲሱ ቨርቴክስ ይባላሉ። እዚህ ጋር እንዳትወዛገቡ፣ በአጋጣሚ አሁን ይሄን ነገር ሁለቱን ያምታታውባችሁ ስለመሰለኝ ነው። ስለዚህ ቢ ፕራይም ማለት ኮንጁጌት አክሲስ ነው። ለዚህኛው ለትራንስቨርሳል አክሲሱ ፐርፐንዲኩላር፣ ርቀቱ ደግሞ ትዋይስ ኦፍ ቢ ነው። ስለዚህ ከቢ እስከ ቢ ፕራይም ቱ ቢ ነው። ከሲ እስከ ኤፍ ወይም እስከ ኤፍ ፕራይም ሲ ነው። እንዲሁም ከሲ እስከ ቪ ወይም እስከ ቪ ፕራይም ደግሞ ኤ ነው ማለት ነው። ኤሰንትሪሲቲ አለ ልክ እንደ ኤሊፕስ። ኤሰንትሪሲቲ ደግሞ ምንድነው? ዩዥዋሊ ዲኖትድ ባይ ኢ ዘ ሬሽዮ ኦፍ ዘ ዲስታንስ ቢትዊን ዘ ቱ ፎኪ ቱ ዘ ሌንግዝ ኦፍ ዘ ትራንስቨርስ አክሲስ። ስለዚህ ዲስታንስ ቢትዊን ዘ ቱ ፎኪ ኦቨር ሌንግዝ ኦፍ ዘ ትራንስቨርስ አክሲስ which is c over a ነው። c over a ኦኬ። ስለዚህ ከአንድ የበለጠ መሆን መቻል አለበት። ኦኬ። በኤሊፕስ ጊዜ በዜሮ እና በአንድ መካከል ነው ብለን ነበር። ይሄ ግን ከአንድ መብለጥ አለበት፣ ምክንያቱም ሲ ትልቅ ስለሆነ ማለት ነው። ትልቅ ቁጥር ሲካፈል ለትንሽ ከአንድ የበለጠ ቫልዩ ነው የምናገኘው ማለት ነው። የመጨረሻው ደግሞ the chord with end points of the hyperbola passes through the foci and perpendicular to f prime are called the lattice recta። ኦኬ። በማን ላይ የሚያልፈው? በፎከሱ ላይ የሚያልፍ ይሄ ማለት ነው። ኤ ፕራይም ቅድም ላይ ኮንጁጌት ብዬ ልሰሳት ያልኩት ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ምን ይባላል? ላተስ ሬክተም ይባላል። ከኤ እስከ ኤ ፕራይም ድረስ ያለው ማለት ነው። ይሄ ኮንጁጌት አክሲስ ይባላል። ከዚች እስከዚች ደግሞ ትራንስቨርስ አክሲስ ይባላል ማለት ነው። ፎከስ እዚህ ጋር ነው፣ ቨርቴክስ እዚህ ጋር ነው፣ ሴንተር እዚህ ጋር ነው ማለት ነው። ስለዚህ ተርሚኖሎጂዎች እነዚህን ይመስላሉ ማለት ነው። ኖት አለን እዚህ ጋር ሃይፐርቦላ ኦከርስ ፍሪኩዌንትሊ as graphs of equation in chemistry, physics, biology and economics. ቦይለስ ላው፣ ኦሆምስ ላው፣ ሰፕላይ ኤንድ ዲማንድ ከርቭ እነዚህ ነገሮች ለመጠቀም ሃይፐርቦላን እንጠቀማለን ይለናል እዚህ ጋር። ሌላኛው ፖይንታችን under this topic is equation of hyperbola with the center at the origin and whose transverse axis is horizontal. አሁን ልክ እንደ ሌሎቹ ሁላ እንደ ሃይፐርቦላ እና እንደ ኢሊፕስ ሃይፐርቦላም either horizontal hyperbola or vertical hyperbola ሊሆን ይችላል። ኦኬ። እንደ ኢሊፕስ እና እንደ ፓራቦላ ማለት ነው። ስለዚህ ሴንተሩ 0 የሆነ ወይም ኦሪጂን የሆነ ሃይፐርቦላ ኢኩዌሽን እንዴት ማግኘት እንችላለን? Consider a hyperbola with a foci f prime minus c, 0 and f c, 0 and ሴንተሩ 0 ይሆን። አሁን እዚህ ላይ ስታዩት ልክ ከኢሊፕስ ጋር ተመሳሳይ ነው እንደምታዩት ፎከሱ ምናምን። then a point px, y is on the hyperbola if and only if root x minus c whole square plus y square minus root x plus c whole square plus y square which is equal to plus or minus 2a። አሁን ከኢሊፕስ ጋር ልዩነቱ ምንድነው? ኢሊፕስ the sum of ስለተባለ እዚች ላይ ሳሜሽን የተጠቀመው፣ ሃይፐርቦላ ደግሞ ማይነስ ብለን እንሄድ ነው። ኦኬ። ከዛ በተጨማሪ እዚህ ጋር plus or minus twice of a ብለናል። then adding root x plus c square plus y square to both sides of the above equation. ኦኬ። both side add እናድርግ ወይም ባጭሩ ይችን ነገር ከኩል ይሆናል በኋላ እናሻግራት እንደማለት ነው። ምን ይሆንልናል? root x minus c whole square plus y square which is equal to plus or minus 2a plus root x minus c plus c whole square plus y square ይሆናል። both side square እናድርገው። ከዚህም ስኩዌር ከዚህ ጋርም ስኩዌር ስናረገው x minus c whole square plus y square ይሄን ስኩዌር ስናረገው ማለት ነው። ይሄንኛውን ስኩዌር ስናረገው ደግሞ 4a square plus or minus 4a root x plus c whole square plus y square plus x plus c whole square plus y square. This implied that plus or minus 4a root x plus c whole square plus y square which is equal to 4a square plus x square plus twice of xc plus c square minus x square plus twice of xc minus c square. አሁን እዚህ ጋር የሚጣፋ ነገር ካለ እናጣፋለን፣ የሚቃለል ነገር ካለም እናቃልላለን። that is plus or minus 4a root x plus c whole square plus y square which is equal to 4a square plus 4xc ይሆንልናል። ኦኬ። እዚህ ጋር የሚጣፉ ነገሮች ይኖራል። ለምሳሌ
የሚደመር 2xc ያለን እዚህ ጋር 2xc 4xc ይሆንልናል። ማይነስ c ስኩዌር ፕላስ c ስኩዌር አለ። ኦኬ ስለዚህ እነዚህ ነገሮች ሰብሰብ አድርገን ይሄ ይመጣልናል ማለት ነው። this implies that plus or minus a ያ ማለት እዚህ ጋር 4 አለን እዚህ ጋርም 4 አለን ማጣፋት እንችላለን። የጋራ እዚህ 4 ወስደን ማለት ነው 4 into a square plus xc እንደማለት ነው። ስለዚህ 4 በ4 ይጣፋል። so plus or minus a root x plus c whole square plus y square which is equal to a square plus xc ይሆናል። again square both side ሁለቱንም አሁንም ስኩዌር እናድርግ። ስናደርግ a square into x plus c whole square plus y square which is equals to a the power of 4 plus 2a square xc plus x square c square አሁንም rearrange ስናደርግ a square minus c square times x square plus a square y square which is equals to a square into a square minus c square አሁን a square minus c square a square minus c square both side አለ። እነዚህ ምን ማለት ናቸው? recall that c square minus a square ማለት b square ማለት ነው በሪሌሽንሺፕ በሶስቱ ሪሌሽንሺፕ በa በb እና በc ሪሌሽንሺፕ ማለት ነው። thus minus b square x square plus a square y square which is equals to minus a square b square ይሆንልናል። አሁን both side ለማን እናካፍለዋለን? ለማይነስ a square b square እናካፍለዋለን። ስናካፍለው ምን ይሰጠናል? x square over a square minus y square over b square which is equals to 1 ይሆንልናል ማለት ነው። ኦኬ ስለዚህ ኢኩዌሽን ምንድነው? ኢኩዌሽን ኦፍ standard form of equation of parabola. This equation is a standard form of equation of a hyperbola with a center 0 0 and transversal axis horizontal የሆነ ማለት ነው። ኦኬ ሶ ሆሪዞንታል ሲሆን በኢሊፕስ ጊዜ እንደነበር ያልነው x ቀድማ ከመጣች ከa ጋራ ብለን ነበር። ቨርቲካል ሲሆን ደግሞ y ከa ጋራ አብራ ከመጣች ስንል ነበር። ስለዚህ እዚህ ጋርም ተመሳሳይ ነው። ልዩነቱ በኢሊፕስ ጊዜ ፕላስ ነው በሃይፐርቦላ ጊዜ ደግሞ ማይነስ ነው። let us do an example. find the equation of the hyperbola if the focus r or the focus r or focus እንላቸዋለን focus ማለት ነው f 2,5 and f prime minus 4,5 and the transverse axis is 4 units long. draw the graph of the hyperbola. ስለዚህ ፎከስ ተሰጥቶናል ትራንስቨርሳል አክሲስ ተሰጥቶናል ከዛ ምንድነው የምንፈልገው ኢኩዌሽኑን እንፈልጋለን ከዛ በኋላ ግራፉን እንስላለን ማለት ነው። so the midpoint of f prime is the center of the hyperbola. ስለዚህ የዚችንና የዚችን ሚድፖይንት ስንፈልግ ሴንተሯን እናገኛታለን። ሴንተሯ -1,5 ሚድፖይንት እንዴት ነው የምንፈልገው? ሚድፖይንት ፎርሙላ አለ x2 plus x1 over 2, y2 plus y1 over 2 ብለን ነው የምንሰራው። the transversal axis ደግሞ twice of a ነው which is equals to 4 then over 2 ስናደርገው a2 ይመጣልናል። f prime ማለት ደግሞ twice of c ነው። cን ግን እናቃታለን። ኦኬ ስለዚህ twice of c ስንት ይመጣል? 6 ነው። እዚህ ጋር twice of c 6 ነው። ከዛ በኋላ እዚህችን ነገር እንዴት ነው የምንሰራ መሰላችሁ? f prime ማለት ሁለት ፖይንቶች ተሰጥተውን ዲስታንስ መፈለግ እንችላለን። twice of c ነው። ስለዚህ ዲስታንሱ 6 ነው። so c which is equal to 6 ብለን over 2 ስናደርግ c 3 ትመጣለች ማለት ነው። ስለዚህ a አገኘን c አገኘን። ከዛ በኋላስ b መፈለግ እንችላለን። ስለዚህ b ስኩዌር ማለት c ስኩዌር ማይነስ a ስኩዌር ነው። ስለዚህ 3 ስኩዌር ሲሆን 9 ነው ማይነስ 2 ስኩዌር ሲሆን 4 ነው 9 minus 4 5 ይሆናል። ስለዚህ b አገኘን a አገኘን c አገኘን። ይሄን ካገኘን በኋላ ምንድነው የምናደርገው? ኢኩዌሽን ኦፍ ዘ ሃይፐርቦላ እናስቀምጣለን ማለት ነው። so x plus 1 the whole square over 4 minus y minus 5 the whole square over 5 which is equals to 1 ብለን እናስቀምጣለን ማለት ነው። ስለዚህ ግራፋችን ደግሞ ይሄ ነው የሚሆነው። ኦኬ በዚህ way እናስቀምጣለን ፖይንቶቻችንን እናስቀምጣለን ከዛ ግራፋችን ቀጥታ መሳል ማለት ነው። ሌላኛው ደግሞ አሴምፕቶትስ የሚባል ነገር አለ። አሁን ከሌሎች ለየት የሚያደርገው ሃይፐርቦላ አሴምፕቶትስ የሚባሉ ነገሮች አሉት። if a point p on the curve moves farther and farther away from the origin, the distance between p and some fixed line tends to 0. then such a line is called an asymptote of the curve እንለዋለን። አሴምፕቶት ማለት እንግዲህ የሆነ ላይን ባጠገቡ ያልፋል ግን አይነካውም አይነኬ እንደማለት ነው። አይነኬ አሴምፕቶት የአማርኛ ትርጉሙ አይነኬ ነው።
ስለዚህ አሲምፕቶት አለው ማለት ነው ሃይፐርቦላ። እዚህ ጋር እንግዲህ ይቺ ኢኩዌሽን ተሰጥታናለች x square over 9 minus y square over 60 is equal to 1. then consider hyperbola with equation x square over a square minus y square over b square which is equal to 1. And the equation is equivalent to አሁን ኢኩዌሽን እንተንትነው ይሄን ነገር ስንተነትነው x over a minus y over b times x over a plus y over b which is equal to 1. ኦኬ አሁን ይሄ ማለት ምን ማለት መሰላችሁ? ዲኖሚኔተሩን ተውትና x square minus y square ማለት x minus y times x plus y እንደማለት ነው። ሶ ዲኖሚኔተር ሲኖረው ደግሞ ዲኖሚኔተሩን አብሮ ማስቀመጥ ነው። then x over a minus y over b ይሄ ማለት ነው which is equals to ab over bx plus ay ሪአሬንጅ ስናደርገው ወይም ኦቨር ብለን ኦቨር ለማን እናካፍለው ለx ኦቨር a plus y over b ስናካፍለው ቦት ሳይድ ይሄን ነገር እናገኛለን። ኦኬ ከዛ በኋላ one branch of the hyperbola lies in the first quadrant. If a point P on the hyperbola moves farther and farther away from the origin on this branch of the hyperbola, then x and y becomes infinity. And ab over bx plus ay tends to 0. This implies that x over a minus y over b which is equal to 0 or y which is equal to b over ax ይሆናል ይለናል። አሁን ይሄን ተመልከቱት። ይቺ ኢኩዌሽን የመጣች ከዚህኛው ነው። ኦኬ አሁን x እና y ወደ ኢንፊኒቲ ሲሄዱ ማለት ab over very large number ሲሆን ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል ማለት ነው ይሄኛው። ኦኬ ይሄ very large number x እና y very large number ሲሆን ይሄኛው ወደ 0 አፕሮች ያደርጋል እያለን ነው። ምክንያቱም ab ሲካፈል ለትልቅ ቁጥር ወደ 0 ነው የሚጠጋው። In an asymptote to the graph of the hyperbola, by symmetry the line x over a plus y over b which is equal to 0 or y which is equal to minus b over ax. አሁን ሁለት ኢኩዌሽን አወጣን። አንደኛው y which is equal to minus b over ax፣ ሁለተኛው y which is equal to b over ax። ስለዚህ ፕላስ ኦር ማይነስ b over ax የሚል ኢኩዌሽን አወጣን ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ አንድ አሲምፕቶት ነው፣ ይሄኛው ሌላኛ አሲምፕቶት ነው። if you interchange x and y in the equation x square over a square minus y square over b square which is equal to 1, the new equation becomes y square over a square minus x square over b square which is equal to 1 and represent hyperbola with a focus 0, minus c and 0, c. ቨርቴክሱ ደግሞ 0, a እንዲሁም 0, a። ኮቨርቴክሱ ደግሞ minus b, 0 and b, 0 ሴንተሩ 0, 0። ትራንስቨርስ አክሲሱ ደግሞ y አክሲስ። ባጭሩ ይሄ ማለት የቨርቲካል ሃይፐርቦላ ፎርሙላ ነው። In this case, the line y which is equal to plus or minus a over bx are the asymptote to the graph of the hyperbola. ስለዚህ የሃይፐርቦላው አሲምፕቶት y which is equal to plus or minus a over bx ይሆንልናል ማለት ነው። Let c h, k be the center of the hyperbola. Construct a new x prime y prime coordinate system with the origin at h, k. Then, for any point P on the hyperbola with a coordinate x, y in the xy coordinate system and x prime y prime in the new xy prime coordinate system. Look, አሁን እዚህ ላይ እስካሁን ሰራ የነበረው ሴንተራችን 0, 0 ሆኖ ነው። ነገር ግን ሴንተራችን ወደ h, k ቢዞር ፎርሙላ እንዴት አድርገን ድራይቭ እናደርጋለን የሚለውን ነገር እያየን ነው። So, x prime square over a square minus y prime square over b square which is equal to 1. Using translation formula, x prime means x minus h ነው። y prime ማለት ደግሞ y minus k ነው። ይህ ነገር by the way ፓራቦላ ላይም ኤሊፕስ ላይም ስናየው ነበር። ስለዚህ
እንዴት አድርገን እንሰራለን? እነዚህን ነገሮች ፕራይሟ ላይ እንተካቸዋለን። x ፕራይም ላይ ይችን መተካት፣ y ፕራይም ላይ ይችን መተካት። ዜን x minus h whole square over square minus y minus k whole square over b square which is equal to 1 ይሆንልናል። which is the standard equation of the hyperbola with the center h comma k and transverse axis parallel to x axis ነው። ያ ማለት ሆሪዞንታል ሲሆን እንደማለት ነው። ቨርቲካል ሲሆንስ? ቨርቲካል ሲሆን ደግሞ እነዚህ ቦታቸውን ማዘዋወር ነው። የኤክስ እና የዋይን ቦታ ማዘዋወር ማለት ነው። x minus h whole square የሚለውን እዚህ እናመጣዋለን፣ y minus k የሚለውን ወደዚህ እንወስደዋለን ማለት ነው። similarly when the transverse axis vertical ሲሆን እንደምታዩት ነው። ይሄው አሁን ያልኳችሁን ነገር ነው የቀያየር ነው፣ ሌላ ነገር የለውም። ስለዚህ እዚህ ጋር the following table gives all possible standard form of equation of hyperbola ይለናል። የሃይፐርቦላ እንግዲህ ስታንዳርድ ኢኩዌሽኖችን ተመልከቷቸው። እነዚህን ማስታወሻዎች ከያዛችሁ ሃይፐርቦላ በጣም ግልጽ ይሆንላችኋል። የመጀመሪያው ሆሪዞንታል ሲሆን የሁለተኛው ደግሞ ሁለቱ ቨርቲካል ሲሆን ነው። እዩት። x square over square minus y square over b square which is equal to 1 equation of hyperbola center 0 0 የሆነ transverse axis horizontal የሆነ asymptote y which is equal to plus or minus b over x የሆነ ነው። ሁለተኛ x minus h whole square over square minus y minus k whole square over b square which is equal to 1 ማለት ሴንተሩ h, k የሆነ ትራንስቨርስ አክሲሱ ሆሪዞንታል የሆነ አሲምፕቶቱ ደግሞ y minus k which is equal to plus or minus b over a into x minus h የሆነ ማለት ነው። ኦኬ አሁን ከላይኛው የሚለየው አሲምፕቶቱ ከy ላይ k ቀንሰናል፣ kx ላይ h ቀንሰናል። ሌላኛው ደግሞ y square over a square minus x square over b square which is equal to 1 ማለት ሴንተሩ 0 0 የሆነ ትራንስቨርስ አክሲሱ ቨርቲካል የሆነ የሃይፐርቦላ ኢኩዌሽን ነው። አሁንም አሲምፕቶቱ y which is equal to plus or minus a over b x ነው። ሉክ እዚህ ጋር b over a ነበር፣ እዚህ ደግሞ a over b ይዘዋወራል፣ ይገላበጣል ማለት ነው። y minus k whole square over square minus x minus h whole square over b square which is equal to 1 ማለት ደግሞ ሴንተሩ h, k የሆነ ትራንስቨርስ አክሲሱ ቨርቲካል የሆነ የሃይፐርቦላ ኢኩዌሽን ነው። አሲምፕቶቱ y minus k which is equal to plus or minus a over b into x minus h የሆነ ማለት ነው። ልክ እንደላይኛው both side ካውን ሳይሆን ከy ላይ k ቀንሰናል፣ ከx ላይ h ቀንሰናል ማለት ነው። ስለዚህ ይችን ማስተዋሻ ከያዛችሁ ሃይፐርቦላ ግልጽ ይሆንላችኋል ማለት ነው። So now let us do an example. Find the asymptote of the hyperbola if the foci are f2,5 and f prime minus 4,5 and the transverse axis is 4 unit long. From example 18, the equation of the hyperbola is x plus 1 whole square over 4 minus y minus 5 whole square over 5 is equal to 1 ነበረ ኤግዛምፕል 18 ላይ ማለት ነው። አሲምፕቶት ኦፍ ዘ ሃይፐርቦላ ደግሞ y minus k which is equals to plus or minus b over a into x minus h ነው። ሶ ቫልዩዎችን እንተካለን። b ይታወቃል፣ a ይታወቃል። ዜን h እናውቃለን። ስለዚህ እንተካና የምናገኘውን ቫልዩ ይሁት y which is equal to plus or minus root 5 over 2 into x plus 1 plus 5 መጣ። ያ ማለት y which is equal to root 5 over 2x plus root 5 plus 10 over 2 and y which is equals to minus root 5 over 2x plus 10 minus root 5 over 2 እነዚህ አሲምፕቶቶች ናቸው ማለት ነው። ኦኬ አሲምፕቶት ኢኩዌሽን ናቸው። ሶ እዚህ ጋር እንግዲህ from equation example 18 ሲለን ልክ እላይ በሰራ ነው መሰረት ነው የምንሰራው እያለን ይሄንን። ስለዚህ እንደዚህ አድርገን መስራት እንችላለን። ሀያኛ ደግሞ find the equation of the hyperbola with a vertex 1,2 and 1,-2 and b 2 ተሰጥቶናል። so vertex lies on the vertical line. vertical line መሆኑን እንዴት አወቅን ካል እንደምታዩት የመጀመሪያዋን ያዋት x የx ፓርት ኮንስታንት ነው። ስለዚህ vertical line ነው ማለት ነው። ስለዚህ vertical ሃይፐርቦላ ነው ማለት ነው። vertical ሃይፐርቦላ ከሆነ ደግሞ ኢኩዌሽናችን በዚህ way ነው የሚገለጸው y minus k whole square over a square minus x minus h whole square over b square which is equal to 1 ብለን ኦኬ። ከዛ በኋላስ b እዚህ ጋር 2 ስኩዌር ሲሆን 4 ይሆናል። እስኪ ተክተን ነው center is a midway between 1,2 and 1,-2 so ሴንተራችን 1,0 ይሆንልናል።
also twice of a ማለት v prime ነው which is equals to 4 then over 2 ስናደርገው a 2 ይመጣልናል then a ን ካገኘን b ን ካገኘን ቀጥታ መተካት ነው ኦኬ b እዚህ ጋር ስንት ነው 2 ነበር ስኩዌር ስናደርገው አዩት 4 ይሆናል እዚህም 4 ይሆናል ከዛ y - 0 whole square over 4 minus y x - 1 whole square over 4 which is equal to 1 ይሆንልናል ስለዚህ 0 ተጠፋና y square over 4 minus x - 1 whole square over 4 which is equal to 1 is the equation of the hyperbola. Another example እንድገም እስኪ the hyperbola with equation 16y square minus 9x square which is equal to 144 ተብሎ ተሰጠን አሁን የሃይፐርቦላ ኢኩዌሽን ተሰጥቷናል ዜን ግራፉን ስኬች እንድናደርገው ነው የተፈለገው ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው both side በ144 እናካፍለዋለን እዚህም በ144 እዚህም በ144 ስለዚህ ምን መጣልን ስናካፍለው 16y square over 144 minus 9x square over 144 which is equal to 1 so እናቃለው ስናቃልለው ስንት ይመጣል y over 9 ያ ማለት 16 over 144 ማለት ሲቃለል እዚህ ጋር 9 እንዲሆን ይሆናል ይሄኛው ሲቃለል ደግሞ 16 ይሆናል ስለዚህ a ስንት ነች ማለት ነው a square 9 ነች b square ደግሞ 16 ነች ስለዚህ a3 b4 ነው ማለት ነው ሶ ቨርቴክሳችን ምን ይሆናል 0, -3 እና 0, 3 ይሆናል ማለት ነው ኦኬ ምክንያቱም 0, -a እና 0, a ስለሚሆን ማለት ነው በሌላ በኩል ደግሞ c square which is equal to a square plus b square which is equal to 5 ነው and you can get c5 ሆኖ እናገኘዋለን ማለት ነው c ስለዚህ a ናገኘን b ናገኘን c ናገኘን c ካገኘን ደግሞ ቀጥታ ፎከሱን ማግኘት እንችላለን ማለት ነው ወይም ፎኪዎችን ስለዚህ ፎኪ ማለት h, k - c እና h, k + c ነው ስለዚህ 0, -5 እና 0, 5 ፎከሳችን ይሆኑልናል አሲምፕቶታችን ደግሞ y which is equals to plus or minus a over bx a over b ያልነው ለምንድነው ቨርቲካል ሃይፐርቦላ ስለሆነ ሆሪዞንታል ቢሆን ኑሮ b over a እናደርገው ነበር ስለዚህ a እና b ን እዚህ ጋር እንተካለን y which is equal to plus or minus 3 over 4x ይሆንልናል ማለት ነው ከዛ ግራፋችንን ተመልከቱት ግራፋችንን ይውት እንደዛ አይነት ግራፍ ይሰጠናል እንደዛ አይነት ግራፍ አሁን አሲምፕቶታችን በየት ነው የሚሰመር ካላችሁ ልክ እንደዚህ ነው የሚሰመረው አንደኛው እንደዚህ ይሰመራል ስለዚህ እንደዚህ ስናሰምረው ይችን ከርቭ ሳይነካ አይነኬ ሆኖ አሲምፕቶት ሆኖ ያልፋል አሁንም ይሄኛውም ልክ እንደዚህ ሲያልፍ ይችንና ይችን ፓርት ሳይነካ ነው የሚሄደው ይችንና ይችን ፓርት ሳይነካ እንዲሁም ይችኛይቱና ይችኛይቱን ፖይንት ሳይነካ ወይም ይሄን ግራፍ ሳይነካ አሲምፕቶት ሆኖ ያልፋል ማለት ነው አንደኛው y which is equal to plus 3 over 4x ማለት ልክ እንደዚህ የሚመጣው ነው ሌላኛው y is equal to minus 3 over 4x ደግሞ በዚህ ዳይሬክሽን የሚሄደው ነው ማለት ነው ስለዚህ እንደዛ አድርገን መስራት እንችላለን ማለት ነው እንግዲህ ሃይፐርቦላ በጣም አጠር ያለ ነው ከሌሎች አይነት አንፃር ስንየው ማለት ነው ለምሳሌ ከኢሊፕስ ከፓራቦላ አንፃር ስንየው እንዲሁም ከሰርክል አንፃር ስንየው ሃይፐርቦላ አጠር ያለ ነው ለምንድነው ያን ያህል አጭር የሆነው ስለ ኢሊፕስ በደንብ ካወቅን ሃይፐርቦላ ቀላል ምንም አዲስ ነገር ስለሌለው ማለት ነው የተወሰነ ነው ከኢሊፕስ ጋር የሚለያየው ማለት ነው ስለዚህ እዚህ ጋር እንግዲህ ኬተርሞች አሉን የዩኒቱ ማጠቃለያ ነው አንግል ኦፍ ኢንክሊኔሽን አሲምፕቶት አክሲስ ሴንተር ኮንጁጌት አክሲስ ዳይሬክትሪክስ ፎካል ሌንግዝ ፎከስ ላተስ ሬክተም ሜጀር አክሲስ ማይነር አክሲስ parallel lines perpendicular lines point of tangency point slope form radius secant line slope intercept for tangent line translation formula transverse axis to point formula vertex እንዲሁም x እና y intercept ተብሎ የተቀመጡልን ኬተርሞች አሉ እነዚህ በሙሉ አዲስ አይደሉም እስካሁን ስንመማራቸው የነበሩ ፖይንቶች ናቸው ማለት ነው ከዛ ሰመራይዝ ስናደርገው የመጀመሪያው ስለ ስሎፕ እንግዲህ አጠቃላይ የዩኒቱን ነው ሰመራይዝ የምናደርገው እዚህ ጋር ስሎፕ ማለት ነው ስሎፕ ማለት ሁለት ፖይንቶች ቢሰጡን ለምሳሌ x1 y1 እንዲሁም x2 y2 ቢሰጠን ስሎፕ ማለት y2 - y1 over x2 - x1 እንደማለት ነው ግድለት ማለት ነው በሌላ ቋንቋ ቱ ፖይንት ፎርሙላ ደግሞ ሁለት ፖይንቶች እነዚህ ፖይንቶች ተሰጠውን ኢኩዌሽን ኦፍ ላይን እንዴት አድርገን እንፈልጋለን
y minus y1 which is equals to the slope times x minus x1 ይህ እንግዲህ ስሎፕ ነው ብለናል እዚህ ጋር። ሶስተኛ ደግሞ ፖይንት ስሎፕ 4